CPM ka jokhon khomota kwrwi phuru hwnkhe kai bo Tiprasarokni vote no khano romnani bagwi o Tiprasarokno je kha nangjaknai je dabi tisao, ar khomota paikha hwnkhe kai pogwi aphuru kai wansarokni bagwi bo wansa o Bangladesh ni phainairokno Tiprasa amchaio police camp riwi borok purno bason rio. Omo wngkha CPM ni choritro. Agi borokno Tripura rajyo o tungnai ble, boni slogan tam tongma ba Gonomukti Porishod Dosrot netrite, refugee purno bason chai, refugee voter odhikar chai hinwi borok rikha. Aphuru Kokborok bai kaisa bongni slogan khub khwnatok tongo, o swkang bo ang saka 11 tarigo, kwrwi tonglak, gwnang tonglak, somajtontro phaikai. Athuk kwrwi bai tal bai tongkha se nokha mwchangwi tongo, wansa bai Tripura kwthai tongkha se desh mwchangwi tongo. Tini wansa bai Tripura kwthai tongwi desh mwchang tongwi Tiprasa tabuk kha. Tini chwng bwswk percent tongmani 90 theke tini chwng 30 o phai sok paikha. Chini odhikar rok jotono kwma baikha. Tam tongsi chini. Chini Rajbari bwskango tini Khudiram bai Surjo Senni mangpili no aro thepajakha. O Surjo Sen bai Khudiram le tam khaikhe ba. Tini nini chini dorbar nok tongmani je Children Park o. Abono tini Sukanta Academy khaijakha, aro nok agi tongo dorbar nok rajani. Abono swbai tini aro Sukanta Academy khailaijakha. Hikai CPM o je Tiprasa tongnai rok, borok bukhugo latha da sorajak tong tang protibad khaimaya. Eba sana muchung twtwi ja tabuk Radhacharan songrok, Jitendra Chaudhary songrok, CPM ni kwbangma Tiprasa leader rok tongo. Sana muchung twtwi ja saimaya da wngna bahai hinwi wansokna borok abo hai kheno wanjwi rokno tubui oro tongthai rwnani muchungmani borok muni bektigoto muchungmani tongna. Borok jeta party khlaimani, je party o tongo nini Tiprasani bagwi nwng kok saimaya khe nwng a party le tangwi tongnai ba? Nwng nokhor phaidi ta a party o nwng tongmaya kok saimaya khe nini dophani bagwi. Khe borokno tabuk je borok je use khalaijak tongmani, dasotto hai khe use khaijak tongmani. Borokno to chwng tamo hino tomsa sikari hai se borok tabuk. Tiprasa rokno wngkha nani. Nwng kaisa nai naidi je Gonomukti Porishod ni banner rogo kaisa phano Tipra kok bai swijak nukla. Jotono wansa bai. Miya kaisa Gondasora o Tiprasa Gonomukti Porishod ni se gono obosthan, aro se wansa kok bai bason nugo. Borok wansa kok paharo phaikhe simi Kokborok thain thaitham sao, ar sohor khe borok Bangla bai mangno borok bason rio. Bono Kokborok ni kunu kok kwrwi. Borok je tini ostom toposilo tisanani Kokborok no saka. Bongni somoy koita school o borok Kokborok chalu khaikha? Koita college o borok kok khaikha? Obo simiya chini Tiprasa amchaio kun office adalot wngthu abo CPM rok naiya. Abo CPM kunu dino naiya, tini office adalot wngkha kai tini Jirania je wngkha bo sub division o aro Tiprasa se majority tongo, tabuk bo je nini block hindi wngkha hindi. Hingkhe abo to Mandai phano wngma khamo, tini Khumulwng Belbari elaka phano SDM office wngma khamo, tangwi Jirania khaila. Tini Mohanpur o to yango chwng Tiprasa no Mohanpur je SDM office obo to Tiprasa no je majority tongo. Omo to nini Hejamara wngma khamo, hoito Lephunga wngma khamo, hoito Borkathal wngma khamo, tangwi Mohanpur o khaila. Actually borok bwkha bai naiya je Tiprasa amchaio office adalot wngthun, Tiprasa rok sep manthun, omo CPM kunu dino naiya. Tini nini mung khai wngkha tamo Tulasikor block, ar office khe aswk rikha borok kaisa wngkha o ta. Kintu block ni mung khai Tulasikor block hing tongkha. Jemon wngdi nini oro Lephunga thana. Mung khai Lephunga thana, thana khe aswk kha Kamalghat o. Omtwi rok mangno ta borokni. Jemon Mandai o tongo tamo, wngkha cooperative, wngkha Mandai ni wngkha, abo wngkha office hingkha kai mung khai Patnipara, ar wngkha kai office khe Mandai o. Omtwi rok hai kwbangma borok khaikha.